So mi have a donation here for you. Mi have $90,000 for you. Good to me now. Cause yeah. Come, come. Don and Tony, thank you so much. Thank you, thank you. Many, many thanks. And mi store basket, mi never empty. Thank you again. I don't even know how much thanks to give you. Thank you, thank you, Jesus. God is God, and Him bless you. 90. 90, thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you for this. Oh, oh, Jesus. 4,000. Thank you very, very much. Yeah, yeah. Thank you very much, you know. Thank you very much. God bless you. Right, right in time. God is good. Thank you, God. The God is good, good. Cause mi just a tell Kina seh mi bill dem finish. Mi just a tell him seh mi bill finish. God bless you, Jennifer. From Brampton. Yeah, from Brampton. Yes, God, thank you very much, and God bless you. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Run off, man. Eh? Left the chair for me. Left the chair for you. Man, you know, it good. Yeah, man. Yeah, man. Mi feel like that. That way. It's not too firm. Yeah. How is everything? Yeah, God bless. God bless. Mi have to give God thanks and praise. Every time. Every time. Mi have to give God thanks and praise. Every time. And God bless the people dem who a send money come give mi. That mi can buy mi food and mi medication. Yeah, yeah. Cause the food, mi can eat certain thing like one time. Brown rice. Yeah. And whole wheat flour. Mi haffi eat now. Can't eat too much like one time. No, can't eat like one time. And mi can't eat no whole meat. Mi will eat chicken one time a week, but a the breast part mi will eat. Okay. Yes, one time a week. But mi can't eat certain thing like one time again. So you have to keep the healthy up, you know? Yes, keep the health up. Yeah, keep the health up. Cause you don't want the same thing happen. Well, as I tell you, I see you. I have a donation for you as well too. Yeah. Cause you see me again and you say the same thing again. Yeah. And then this is what happened again. Thank God. The same thing again. But yeah, mi did get the money, mi did put gas in town. Mi did buy back mi cooking gas. Oh, you buy cooking gas? Yeah, mi buy back, cause a 7 months it last mi for. Mi buy last November, mi buy it. And yuh haffi seh this month it done. 7 months it last for the 30 pound. Yeah. But every time mi buy it, it raise. Oh. Every time. Yeah. Cause the gas man seh a $3,800 fi it. Now a $4,200 mi haffi pay. Everything a raise now. Yes, everything a raise. Him seh fi mi alone, him nuh eat food. Because nuh go buy gas for dem. Nuh go buy gas two time. Two time for the year. Yeah. If a mi alone. Cheers. Alright, so we got a donation here from Jennifer from Brampton, $4,000 from Jennifer from Brampton. Jennifer, thank you very, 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 very much. Mi go buy mi pill dem. Mi go buy mi pill dem, cause mi prostate pill a go finish. Yeah, yeah. So mi go buy mi prostate pill dem. But and I tell the rest I buy food. God bless you, Jennifer. And thank you very much. Mek life, mi ask God mek life easy fi yuh and yuh children, yuh family, yuh relatives. Yeah. And grant yuh paradise. God bless yuh, Jennifer. God bless yuh. God bless yuh. God bless yuh, Jennifer. And thank yuh so much fi dis. Fi dis. Fi $4,000. Thank yuh very, very much. Yeah, yeah. Thank yuh very much, Jennifer. Thank yuh very much. God bless yuh. Right, right in time. God is good. Thank yuh, God. The God is good, good. Cause mi just a tell Kina seh mi pill dem finish. Yeah. Mi just a tell him seh mi pill finish. God bless yuh, Jennifer. From Brampton. Yeah, from Brampton. Yes, God, thank yuh very much, and God bless yuh, Jennifer. Alright then, thank yuh so much fi yuh gratitude. Yeah. Alright then, Patrick. So just go and take it easy, right? Yes. Alright, yes. God bless yuh. Blessings to Jennifer from Brampton. Thank yuh so much for supporting Patrick. Yuh know, yuh see dat blessing, and it come at di right time. When him seh him waan fill di prescription, get him prostrate. So we give thanks for yuh support every time. And we give thanks to all di donors dem dat support us through our journey on dis program. So we give thanks. God bless. Smile a while. Smile a while. Look like yuh nah smile more. Yuh a smile less. Yeah, mi a smile less. Yuh have to smile more. Always a smile at life. Oh. Run out a breath. Run out a breath. Hey. Dis a artist a run out a breath. Hey, run out a breath. And mi can't stop yet. Run out a breath. Run out a breath. Hey. Yeah, mi deh seh mi run out a breath. Big up all donors pon Kingdom program. Everybody, big up unuh self. That's the artist. Hey, dat intro deh sink, yuh know, run out a breath, yuh know. Run out a breath. Yo, dat can't go wrong at all. Run out a breath. Remy in the kitchen cooking chicken, make it work. Yuh know, some look so, They say white. So smooth. Clean white. Image, aye, pon it, man, genius. Aye. Jah Jah God, man. And the foreign image. Big up to the, and the foreign image. Big up to the new. Dat right there. The GoPro. GoPro, yuh know. Yeah. It look smooth. Give thanks fi it. All donor bless up. All viewers same way. Same way. Yuh done know, one team. We never stop dreaming, yuh know. One dream team. Alright. Nothing nuh change. Big up. Have a donation for you. Yeah, brother. So, yuh know, someone must bless yuh. Mama Shirley. Oh. Someone must bless yuh with $4,000 from Mama Shirley from the USA. Oh, so, yeah, Remy can buy some seasoning and things, some bread. She seh Remy can put something towards him jerk. Give thanks, Mama Shirley. I want Mama Shirley, yuh know. Yes, sir. Yuh done know, a worship place, big up, yuh know, twice, yuh know. Yeah. Mama Shirley, blessings every time. Most High always a go cover yuh. Always a go keep yuh. All di donor inna di Most High hand, safe, blessed, all di time. Love. Alright then. Whoa, whoa, whoa. Yuh know? Yeah, man. Yeah, I go only kill, yuh know? Yuh know? Till my time come, yuh know? Yuh know? Yeah, man, 'cause my time come, nah lef di dream team, yuh see dat? Yeah. Yuh seh nah leave. Yeah, man. Wow, yuh know? People deh a hold di ground, man. Same way, yuh haffi go on wid it. Want food inna pot right now, mi a think bout, yuh know? Yeah. I think bout fi put on di pot right now. Yeah, man. Cornmeal dumpling. Right, right. But mi nuh even know. Mi a think. Yuh a think. Yeah, so we get down to di bottom of it later. Alright. No, but I get down to di end of it. Get down to di end of it. No, yeah, no, what about it? Yeah. I get down to di end of it. Yeah, man. I kitchen with dem and that, yuh know. End of di road. Yes. Cornmeal dumpling, man. But mi nuh even know, yuh know. Yeah. Something have got done. Yeah. Some mixtures in idea, yeah, man. Yuh know, yeah, man. Sooner or later, by time, yuh know. Yeah. That, yeah, man. Before di night come down, yeah, something have to go on, man. So, yeah, yeah. No worry, man. 'Cause see di shelf there, watch it. Look on di shelf. Yeah, easy fi draw for something. Even some Campbell soup, yuh know. Some Campbell soup left right now. Mackerel done. Yeah. Everything. Tuna done. Yeah, just look at things, so. Yeah. Step on di ground, see mi. Yeah, tell dem where yuh gone, see there? Yeah, man. Belly big. Watch it. That's why mi can't see. So can't go through di door though. Yeah. No, man. Belly alright, man. Belly afloat. Yeah, man. So gone now, 'cause mi a get hungry. I'm gonna be run out, yuh know, run out, do some exercise. Yeah, go run down di belly, man. Yeah, yeah, man. Yeah, man. Run down now. Alright. You know what, we gonna make two more flex. Alright, we deh, man. A JP same way, man. Don't change up, man. One team, man. Alright. Yeah, we deh on di ground. Whoa. Peace out. Chain is out. Bling, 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 bling. Dream team, dream team. With new hair spoil and a style, dem seh, yuh know. We a load up, we a go check di woman up here so. With di eye problem, forgot her name. Yeah, Joy. I go look like, I load the bus. Load Smiley. Yeah, go up here so. And come back. Chips. Wah gwaan? Yuh nuh stock out back yet? Yuh stock out some. From to yuh top shelf. But we get some goods, but the somebody nuh bring dem yet. Oh, dem nuh bring dem yet? No, mi order dem. Good afternoon, donor. Big up unu self. Big up the clean team dem. Big up everybody. Hallelujah, sleep. Yeah. I'm tired. So yuh nuh go put in down Chips? Yeah, yeah. I'm a little past time now. Realize, man. Yuh know, when people pon the bed, yuh nuh want him go by himself, though. Unless yuh there next to him. Look, anyway. I got something for you here, Stacy. So a good thing I see you at the right time. So I got a donation for you from Whitey. She wanna known as Whitey from the Bahamas. And this is from the Bahamas, $5,000 from Whitey. From Whitey, Whitey, bless up yuhself, and God nah mek yuh food basket empty. In the name of Jesus. Big up Pablo. Yeah. Count. Yuh count it, seh, count it, seh $5,000 from Whitey. From the Bahamas. God bless yuh. Yuh food basket nah empty. And big up the dream team dem straight. Big up Auntie Donna. In the name of Jesus, yuh house a go down. Miss Donna. Miss Donna, in the name of Jesus, yuh house a go down. And a mi seh so, a God seh so. Okay, so from God seh so, nobody can seh no, though. Yeah. So it a go happen, Miss Donna. 'Cause now it's a mixture of Auntie Donna, Auntie Donna. Miss Auntie Donna. No, it's Miss Donna. Miss Donna. Yeah, right, all right, name that, Miss Donna. Big up the whole of the donors dem straight also. Big up unu self. I can see yuh some too, no? I search all over, could find nobody. I look all over, could find nobody. Nobody greater, Lord. Nobody greater, Lord. Nobody greater than you. Big up unu self. Every time. God bless you. Every time, every time. When unu bless somebody, God bless unu back. True. Big up the whole of the donors dem. Big up Pablo. Big unu up straight, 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 straight. This a come from Stacy. And hallelujah. Hallelujah. Pastor. And the pastor asleep. Yeah. Yeah, man. So we give thanks to Whitey from the Bahamas for the donation for Stacy. Now we give thanks. It's really a blessing. We thank you so much. We thank you so much. It's a blessing. All right. Now we give thanks. Right? Stacy? Stock up the stall back. Remember the top shelf, Stacy. Remember, don't wait till it go down, yeah? Yeah, wait till it. All right then. Later. Yes. Ah! Like yuh not seeing. Yeah. Yuh have to lose your eyesight. No, man, I lose my eyesight. Who, me? Ah, baby. How you doing? Yuh know, mi nuh know where the weakness yah come from. Mi just weak. I feel weak. Body just weak. Mi just a tell Peter seh mi nuh know. Yeah, man, that's how yuh feel. If mi want some tonic or something. If mi can drink, weh it name? Vicatan 2. Vicatan 2. Mi nuh know if mi can drink dat through mi have di sugar. Through yuh have di sugar? Yes. Yuh have to ask di doctor. I don't even know one name so. A one name so. One tonic, man, one tonic. One tonic name Vicatan 2, mek yuh feel good. Yeah, muscle man pon it. Yuh understand? Okay. Mi tell yuh seh mi feel weak. Every, dem a quarrel wid mi. A seh a lie down, mi a lie down too much. But a how mi feel. Yeah, yeah. Yuh know, a how mi feel. Yuh feel to relax a bit. Yes, mi just feel fi get up and lie down. Mi glad mi have dat chair right. Mi lie down most time pon. But mi nuh know wah do mi, mi nuh know. Yuh just feel weak. Mi just feel weak, weak, yuh know, weak. Mi a tell yuh seh weak. Ah, God. So yuh haffi go check and find out wah cause dat then. Yes, yes, mi haffi check di doctor fi find out. Wah, but a private doctor mi haffi go, because di doctor, di my clinic weh mi go, a clear a July dem gi mi. July. Appointment. Oh, we a July. So, yuh know, such a seh fi tek di something dem weh mi get from di man. From Snagger? Yes. Oh, okay. Oh, yuh never start tek dem yet? Yes, man. It could be like dem did almost done. Yuh almost done? We tek dem inna di car. Almost done. Remember, a di car him seh we fi tek dem inna. But when we read it up, Sasha seh tek da one here more than da one here. So da one yah gone down to di bottom, almost. And di other rest deh a half. A half. Dem a work, man, dem a work. Yes, it a work? Yeah, man, work fi yuh, man. Dem a work, dem a work fi di foot, yeah, man. It a work fi yuh foot? Yeah, man. It nah go, everything nah go better. It nah go better one time, but at least. Yes, it go on, yuh know. See improve. We give thanks, man. That's good. That's good. Yeah, man, give thanks, man. And dat mek yuh smile more. Yeah, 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 yeah. 'Cause yuh waan run, but yuh cyaan run yet. Yeah, run it. And yuh gi it air, but now yuh shoulda give it air. Yeah, but true, yuh know, di fly, man, some just go on. Yeah, yeah. Mi gi it air, man. I just throw mi run here so and ting, man. Yeah. Well, man, we glad seh it a work. How is your eye now? How is your eye? Well, yuh see, like when mi get up inna di morning, mi cyaan open mi eye too quick. Mi haffi shut it and then open it, and then dem seh mi fi use it. Is di water something weh gi mi? Yeah. Fi use it at night. Right? Can use it in di morning as well. As well. Mi same ting mi a tell Sasha. So, most time mi just haffi turn out mi eye away fi see properly. Yeah. Yuh know? But like when mi did a see di double, mi nah see di double, but mi a see some, yuh know, likkle It a improve. ting. It a improve. Yeah, yes, improve. It a improve. Alright, and that's another great thing for mi, seh improve. That's what we want, seh improvement. Everything nah go happen overnight. Yes. So everything will take time. Yes. So di improvement, that's one of di main things. Main thing. Because before you'd have problems and you'd have worry more. Mi cry so till fi seh mi cyaan see yuh good. But dat nuh deh deh again. But and yuh know what mi can see, di last time mi see yuh, yuh did a open yuh eye more wider. Yes, true, true, yeah. Now, yuh nah open it so wide again. So, mi nah open it so wide again, yuh know. But when mi get up a morning time, mi haffi kinda lie down. Mek it go and cool off, then mi open it. Yuh understand? Open it wide. And then, yuh know. Well, slowly but surely, yuh know, with prayers and with faith, yuh know, with faith especially, so it will happen. Yuh know, di way we pray over medicine. Yeah, man. I pray over medicine. Every go mi go, mi pray over medicine. In di right way, man. So that's why it work. Jesus mercy. Improvement. Yuh know, so mi nuh She haffi go rush go di doctor. Who dat? She? Yeah, because di weakness weh she a feel, yes, she nuh know how way. Yeah, so she haffi go. Feel weak. Yeah. Yeah, because then I, yeah. And it all depends on what yuh eat as well, too, yuh know. Mi try, yuh know, because when mi get di dinner, mi haffi eat likkle a it. But like what? Yuh cyaan eat rice, yuh cannot eat tek dat out, tek sugar out of it. Yeah, rice and sugar. Mi tek, mi nuh eat dat. And if dem a steam vegetable fi yuh, dem cyaan steam it out too much, dem haffi barely steam it, so it's still crunchy. Yuh know, mek dem make more fruit juice fi yuh. Blend up yuh green juice, blend up yuh juice dem. Today mi tell him seh a soup mi want, yuh know. Mi just want some soup. One time fi di week him gi mi soup. Like the, what kind of soup? A fish skin. Fish tea. And him throw it. Fish tea dem good fi yuh. Well, di fish head. Yuh know seh fish, mi cyaan go up to di fish unless, yuh know, di fish. But yeah, right. Vegetable, man. Right. Yuh haffi eat more energy food. Yeah, fast burning energy food. So yuh haffi eat more vegetable. Get more vegetarian. Yuh haffi put more vegetarian in yuh diet. Less meat as well. Too much meat. And then again, yuh haffi work wid yuh budget, right? Yuh haffi eat weh yuh can afford. Well, I eat, mi a go tell yuh now. And dat another problem, so. Di likkle fish dem weh yuh seh can mek fish tea. I like di likkle sprat. Sprat. Wow, chef. Wow, wow. How a di best fish fi she use fi mek di fish tea? 'Cause yuh know yuh a di specialist. Sprat, man. Sprat dem. Yeah, and she get di mackerel, di best one still. Or di mackerel. Yeah. Or di sprat. Mackerel, di best one. Yeah. See di man weh go down a Seaside. Arthur Shaw. Okay. Oh, Shaw. Arthur Shaw, dat mi good friend, mi husband good friend weh dead, yuh know. Yeah. She, when she hear bout mi, wi get it fi mi. Alright then, so hear what di good news now, right? Di good news is yuh have a donor. She got di same problem as well weh yuh got. But she's also a nurse. So she kinda, she know di struggle. Yes. Especially for di glass, yes, and especially for di eye drops. Yes. Actually, di eye drops is very expensive. Yes, she know it. She know because, yes, she's a nurse and she go through di same thing. Yes, man, true, true. She know it. Yuh know, so what she did, she sent a donation for yuh to get yuh glasses. Yes. Yuh know, so that's one of the greatest thing now, got someone to support you with your glasses. Oh, yuh know, and then, yuh know, she seh di eye drops expensive, so whatever left yuh can use to buy yuh eye drops. Yes, man. Yes, mi nah put everything pon dem, yuh know, Kino. Whatever dem can done, just done. Mi nah put everything pon dem, and mi nah look fi everything from dem. Neither. I understand. Yuh understand? 'Cause dem have other people fi look after and all a dat. Yeah. But if mi get a likkle help from dem, feel good. Alright then, so mi have a donation here for yuh. I have $90,000 for yuh. Count it fi mi now. 'Cause di, yeah. Count it for yuh. Okay, so mi have $90,000 from Don and Tony. Sean and Tony. No, Don and Tony. So Don and Tony is from Denham Town, and they live in Brooklyn. They live in New York now. So they're originally from Denham Town. Denham Town. And they live in the US. You know, and she's a Don and Tony. They're a regular donor to the program as well. Oh God. Don and Tony. Thank you so much. Thank you, thank you. Many, many thanks. A mi store basket, mi never empty. Thank you again. I don't even know how much thanks to give yuh. Thank you, thank you, Jesus. God is God, and Him bless yuh. Bless yuh. Bless yuh, bless yuh, bless yuh. And thank you, thank you, thank you for this. So we give thanks to Don and Tony. So Bibi is gonna count it and put it in. Don and Tony, thank you very, very much. Many, many thanks, eh? Many, many thanks. Alright, then just hold your hand, let me count it for you. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 61, Oh God. 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. 90. 90, thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you for this. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Thank you very much. Oh, your basket may never, never empty. Trust me. Don and Tony. So Don and Tony. So Don and Thank you. Tony. From Denham Town. Thank you from Denham Town. Thank you. Who live in the USA. Who live in the USA. Maybe you all know mi too. Jesus, thank you, thank you, thank you, Kino, Kino, thank you. Basket mi never empty, thank you. Yeah, we give thanks, we give thanks. And I'm glad seh at least now we get some form of support where you can at least can get the glasses now. Take a lot of pressure off of you. As tomorrow, Sean, mi son, yeah, mi beg him, go up deh, just give dem everything weh dem fi get. And mek mi get di glass. Yeah, and they can buy your eye drops. Glass, man. And the eye drops, you need to get the eye drops. Yes, man, it toward dem, because this can buy everything, you know. The 50, 45,000 plus the eye drop fi 5,000, 5,500, not so? Yeah, for one? 5,000. Fi it. So, you know, this supposed to can help mi. Yeah, it can do more than me more. And mi buy likkle vegetable weh yuh seh. Yeah. Mi fi buy and mek di soup. And your cabbage. Jesus. Buy your banana. Yes. And your yam dem. Yes. Sweet potato. Mi fi eat dem deh too. Yeah, tired. Sweet potato. Tired fi steam di callaloo, yuh use it, mek it, mek soup. Mek soup. Di callaloo mek soup. Yeah. Yeah. Yuh know seh like soup, I can use it. Pepper pot soup, like. Yeah. Yuh can grate all a coconut. Yes. Yes. Yeah. This is how you have to change everything now. Oh God, mi thank, mi thank, mi thank yuh, mi thank yuh, mi thank yuh. And we give thanks to the Almighty. Peter, I'm glad seh yeah, man, you see signs of improvement, yeah, as well, too. Improvement, yeah, man. Give thanks. Weh yuh want to see. Yeah, man. So yuh see, boy, natural nature do work sometimes. Yeah, yeah. Natural healing, yuh know? Yeah, man, seriously. It's all natural. I give thanks, man, for the roots and thing, yuh know. Yeah, so just whenever it's finished and likkle thing, just mek mi know so mi can, yeah, man, just mek some come. Yeah, man. Alright, so, Mommy, I go leave yuh right now, right? Yeah, no. I continue the journey. Yeah, man, give thanks. It's a blessing, man. Thank you so much, thank you. No problem. No, man, you're welcome, man. Thank, thank the Almighty, yeah? Help mi, Jesus, help mi, Kino. And nuh bother worry yuhself. Yeah, yeah. The kind of strength. Strong. The other girl weh did come. Look her. Esther. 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 Esther, she's not here now. She gonna take a trip. Yes. Esther seh, "Don't worry. Don't mek mi come back and hear yuh worry." And mi seh, "Mi lie down, mi nuh worry, yuh know." Why worry when we can? Can pray and Peter. Try Jesus. Jesus, oh yes, man. Yeah, man, serious thing. God is God, trust mi. Mommy? God, mi glad till mi can't glad no more. Mi know yuh glad, man. That's why mi a cry and a cry now, because mi glad. No, my pressure still, my pressure. Pressure, my pressure. Yeah, man, yeah, but it's my pressure, yuh know. Remember your pressure. We don't want your pressure go up. Yeah? Oh, God, Kino. Now if yuh go, seh if yuh stay here, yuh go cry. Yeah. So the best mi leave, so yuh nah go cry as much, right? Mi nah go cry. Mi nah go cry. But mi haffi go leave. But thank you, thank you. Yeah, man. Next time, yeah? Thanks, Donald. Thank you very much. Peace, yeah. Yes. Peter. Remember my something? Remember, yeah, yeah, yeah. Remember my something? I want to know one more something. Mi a go get the man. Yeah, yeah, yeah. Yeah, man, Mama John. Oh, you want the tomorrow, yeah? Bedding? Yeah, and one more Pampers as well, right? Yes. All right, then. So now, I get the sort out for you, yeah? Mama John, yeah. Tomorrow, you know. Man, bless you. And you can give the food some here now, like, for you not much. Yeah, man, mi give you, man. Ask, I just throw some fair business and fair, man. And all right, then. Come, baby. Yeah, if you know one thing, next time I come, mi show you. Yeah, man. Yeah, man. Cause watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.